Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana wa an'ama alaina ala dinil Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim." Sadaqallahul azim. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa, amma ba'd. Ta'zim dan takrim lôn tuan, pertama sekali kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan nyang na di dalam komplek nyang mulia nyoe maupun nyang na di sekitarnya. Ta'zim dan takrim kepada yang mulia gurée geutanyoe bersama selaku Ketua Umum Dayah Dhiaul Haq Al-Aziziyah, dan juga ta'zim dan takrim pada seluruh gurée-gurée geutanyoe yang tergabung di dalam staf ahli, dan juga kepada seluruh gurée-gurée yang menjadi kabag dan menjadi wakil sekretaris, bendahara dan anggota dari tiap-tiap bagian yang barusan dilantik, yang insya Allah ke depan roda pendidikan di Dayah Dhiaul Haq Al-Aziziyah dan segala sesuatu yang berkaitan dengan kelancaran roda pendidikan itu berjalan lancar, berjalan seperti yang kita harapkan. Kemudian, ta'zim dan penghormatan lôn tuan pada seluruh unsur muspika kecamatan, pada Teungku Keuchik, perangkat gampông, dan yang mulia Teungku Imum dan tokoh-tokoh agama yang na di gampông Lueng Teungoh nyoe, dan juga kepada seluruh para pemuda, dan sangat-sangat istimewa kepada seluruh para hadirin dan hadirat, santriwan, santriwati, kaum mak, kaum ayah yang telah berhadir di tempat yang sangat mulia nyoe. Lôn tuan mengatakan tempat nyoe sangat mulia bukan karena tempat pribadi, akan tetapi memang di mana saja tempat, siapa pun yang punya tempat yang namanya komplek pendidikan ilmu agama, itu adalah salah satu tempat yang mulia di permukaan bumi ini sesudah masjid, yang cahayanya cemerlang, jelas terlihat oleh makhluk yang ada di langit, yaitu para malaikat Allah. Sehingga ada ulama yang mengibaratkan bahwa komplek dayah itu adalah bahagian daripada kebun syurga. Semoga para hadirin dan hadirat Di saat geutanyoe memasuki komplek ilmu, di saat geutanyoe memasuki balai pengajian, memasuki majelis taklim, dayah atau pesantren, lebih merasa nyaman ketimbang dari kenyamanan yang ada di luar komplek-komplek tersebut. Apabila Anda merasa nyaman di saat berada di dalam komplek semacam ini, itu bertanda hati kita, hati Anda adalah bersih. Karena hati yang bersih mencari tempat yang bersih, mencari sesuatu yang bersih, dan mencari sesuatu yang disukai oleh Zat yang suka kepada yang bersih dan suka kepada yang baik dan yang suci, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hal nyan, mi dan ayah, para hadirin, para santriwan, santriwati, dalam kesempatan penutupan acara Gema Muharram 1444 Hijriah. Sebenarnya lôn tuan hanya untuk melantik dan menutup acara saja. Akan tetapi diminta untuk menyampaikan sepatah kata. Pertama sekali, yang dimaksud yaitu untuk para pengurus yang barusan dilantik, kepada para santriwan santriwati, dan juga kepada seluruh hadirin hadirat, para wali santri yang hadir di sini, baik santri TPA ataupun lainnya, atau siapa tahu ada di antara wali santri yang menonton secara jarak jauh. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama, lôn tuan sampaikan kepada seluruh para guru-guru yang sudah menjadi pengurus, droeneuh pada saat nyoe adalah resmi menjadi pemimpin di dalam Dayah Diaul Haq Al-Aziziyah menurut bidang Anda masing-masing. Yang namanya pemimpin, pada dasarnya, idealnya adalah ingin meraih segala sesuatu kebaikan dan ingin menghindar daripada segala sesuatu kejahatan untuk dirinya dan juga untuk rakyat dan masyarakatnya. Seluruh santri yang na di Dayah Diaul Haq Al-Aziziyah nyoe adalah rakyat droeneuh. Droeneuh sebagai ulil amri. Geutanyoe di dalam syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pertama sekali diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk taat kepada Allah dan Rasul secara mutlak. Atiullah wa atiur Rasul wa ulil amri minkum. Atiullah, taat olehmu akan Allah, wa atiur Rasul, dan taat olehmu akan Rasul, wa ulil amri minkum, dan pemimpin-pemimpin dari kalanganmu. Taat kepada Allah dan Rasul secara mutlak. Adapun taat kepada pemimpin tidak mutlak. Artinya, apabila yang diperintahkan oleh pemimpin itu tidak menghasilkan maksiat terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka wajib terhadap kita, masyarakat dayah, masyarakat di tiap-tiap desa, wajib taat terhadap pemimpin. Itu perintah daripada agama. Apalagi yang diperintahkan itu adalah sesuatu yang bisa menghasilkan kemaslahatan terhadap kita rakyat. Khusus di dalam dayah yang diperintahkan itu adalah sesuatu yang bisa menghasilkan kemaslahatan terhadap anak didik. Santriwan, santriwati, baik santri dayah maupun santri TPA, yang diperintahkan oleh guru, yang diperintahkan oleh seksi itu adalah dipastikan untuk kemaslahatan anak didiknya. Maka wajib di ateueh droen para santri untuk taat. Apabila hana taat, droen berdosa. Pakon berdosa? Karena melanggar dengan ulil amri. Karena lagée kayét bunoe, selama yang diperintahkan nyan tidak menghasilkan maksiat, maka wajib taat. Apalagi yang diperintahkan bak geutanyoe adalah sesuatu yang menghasilkan kebaikan-kebaikan, baik itu berkaitan dengan pendidikan, berkaitan dengan peribadatan, berkaitan dengan keamanan, dan juga lingkungan, berkenaan dengan tenaga kerja, dan kemaslahatan-kemaslahatan yang lain, nyan semuanya adalah untuk menunjang pendidikan. Waktu pendidikan itu sudah ditentukan. Waktu belajar dan mengajar sudah ditentukan. Waktu yang sudah ditentukan itu akan berjalan lancar apabila proses peribadatannya lancar. Contoh jih, miseue jih, pengajian ba'da zuhur poh 2. Nyan baru terjadi pengajian bak poh 2 apabila jamaah zuhur bunoe berjalan lancar. Arih geuseumugoe pada waktunya, kemudian para santri sesudah dibangunkan langsung bangun, tidak main-main, menuju pada kamar mandi atau bersiap-siap untuk berjamaah. Pada waktu berdirinya jamaah tidak molor, maka dipastikan pengajian itu akan berjalan pada jam 2 tepat. Tetapi apabila mulai bak arih phon geuseumugoe kon pada watée, molor watée jih, beudôh molor, manoe molor, óh lheueh nyan sampai trok bak jamaah, kemudian akhé jih iho bak beuet, kadang-kadang poh 2:30 atau leubeh, baru mulai beuet. Pakon? Karena meurôh-rôh bak jamaah. Meunan cit dengan kegiatan-kegiatan yang lain. Apabila humas tidak berjalan, humas tidak menjalankan tugas-tugasnya dengan disiplin, maka kenyamanan proses belajar dan mengajar di dalam dayah nyoe tidak akan tercapai. Dengan mondar-mandirnya santri atau dengan macam-macam kegiatan yang dilakukan oleh santri, kadang-kadang bisa berakibat tidak baik terhadap dirinya dan juga terhadap pendidikan dan dayah. Maka dengan teraturnya humas juga menjadi penunjang terhadap pendidikan. Begitu juga dengan bagian tenaga kerja. Geutanyoe butuh kenyamanan, ya, butuh keindahan. Kompleknya harus indah. Memang komplek geutanyoe nyoe, mi dan ayah, ya, para santri sekalian, teulat. Tapasang paving block nyoe, memang nyoe kon mewah, hana mewah paving block. Igob rata-rata ipasang nyan. Tapi bak geutanyoe nyoe teulat. Karena lôn anggap broken leubeh penting fasilitas asrama ketimbang daripada keindahan komplek. Nyan anggapan lôn broken. Sehingga meuseu na dana, ya, untuk asrama atau untuk fasilitas-fasilitas nyang laén. Sementara bak teumpat geutanyoe beurokon meunaleueng. Até ujeuen le ié. Ternyata masyarakat kita hari ini, masyarakat Aceh khususnya, sudah mulai modern. Semiskin-miskinnya masyarakat Aceh tetap menginginkan keindahan dan kebersihan. Na wali, calon wali santri, na ayah, na mak geujak tinjau Komplek Diaul Haq. Reuncana geuhnyan untuk geunak jok aneuk miet. Nyang geutinjau fasilitas nyoe. Geukalon kebersihan kiban. Ya, geukalon kenyamanan di dalam tempat bilék dan asrama nyang kiban. Meunyoe ikheun lé peurasaan geuh nyaman, maka barô geujak mé aneuk keunoe. Meunyoe han, hana jadeh geuba. Dan yang sangat, ya, teukeujot lôn, na jamé nyang geubandingkan komplek dayah geutanyoe. Uroe nyan yoh gohlom lagée nyoe, geubandingkan komplek dayah geutanyoe deungon komplek rumah pribadi. Geukheun lé jamé nyan, "Gleh rumoh droeneuh, Pak, ngon dayah. Gleh komplek droeneuh, Pak, ngon komplek dayah." Nyan inan cukup teukeujot lôn tuan. Ya, sehingga ureuëng teupaksakan diri, ya, tapasang paving block nyang tamutang, ya, hampir 80 juta. Pakon? Ureuëng memang ka beureuséh, pikeran ka maju, ingin nyaman. Aneuk geutanyoe jak lam lembaga pendidikan nyoe beunyaman. Ya. Maka penting itu. Geutanyoe santriwan, santriwati pun harus mengerti ata nyan. Geutanyoe nyang na dalam komplek nyoe beuneurasa barang nyang na lam komplek nyoe ata droeneuh. Bék neupike atra lôn, bék neupike atra dewan guru, atau bék neupike atra hana po. Kiban cit atra droeneuh harus na rasa memiliki. Kira-kira meunyoe rumoh droeneuh bak tras poh 8 beungoh mantong hu lampu, neupeumaté lampu nyan peue han? Meusé teungoh neuduek-duek inoe neukalon lampu ideh bak tras mantong udeb poh 8, neubeudôh neujak peumaté lampu atawa han? Ha? Han. Beudôh. Pakon neubeudôh? Jak peumaté lampu, pakon jak peumaté? Karena nyang bayeue listrik droeneuh kan? Ha, karena droeneuh nyang bayeue listrik, lampu nyan lampu droeneuh, meunyoe hemat bak neupeuhu, hemat itheun lampu, kemudian hemat bak neubayeue rekening listrik. Pakon neutem beudôh? Karena memang nyan atra droeneuh. Meunyoe atra nyang na dalam dayah nyoe neuanggap atra droeneuh, pun akan teujadi lagée nyan. Neukalon poh 6.30, lampu bak tiang mantong udeb, hana lé peureulée poh 6.30 lampu bak tiang. Nyan pasti meunyoe droeneuh santriwan, santriwati sekaligus para dewan guru na rasa memiliki, pasti neujak peumaté lampu nyoe. Meunan cit lampu lam bilék, bak tras, dalam masjid, bak pintoe geureubang atau beurangkapat. Nyan meunyoe na rasa memiliki. Begitu juga dengan fasilitas yang lain. Kama manoe. Kama manoe nyan na pintoe, pintoe nyan na gunci. Nyoe meunyoe tapareksa kan mandum kama manoe ka hana lé paih gunci. Na nyang itôb pintoe nyan ngon ikaleueng ngon batée raya. Na ureuëng ceuret teuga geubacut, hana geuthée na aneuk batée likot pintoe, watée geutulak, langsong teuhah. Ureuëng tulak ngon ureuëng ceuret di dalam tamban teukeujot. Hana geuthée. Efek jih peue treuk nyoe? Nyan keramik nyan meu-uet-uet ngon batée, meu-uet ngon batée, até dudoe. Auh keramik. Pakon hana lé gunci? Karena na di antara santri, santriwan atau santriwati, para pemakainya yang tidak ada rasa memiliki. Hana geuanggab nyan ata droe. Padahai meunyoe pintoe kama manoe rumoh droe bacut-bacut tôp. Meunyoe teuga ithok-thok lé aneuk, aneuk-aneuk geudhôt. Nyan até rumoh droe. Tapi até lam dayah, idéh taduek bak pintoe geureubang, idéh deuh tadeungoe ureuëng tôp pintoe kama manoe. Bum tu. Deuh tadeungoe keudéh. Pakon? Karena kon ata droe. Ya, mungkin geuanggab kadang atra lôn atawa atra sopo-sopo lé. Nyang leubeh parah lom geuanggab atra hana po. Nah, nyan leubeh parah lom. Ya. Lheueh nyan lôn kalon. Nyan peue kheun MCK nyang barô nyan memang tatueng nyan karena meunoe hai bék hana sagai. Memang kureueng nyaman. Ya, peue kheun bangunan jih kureueng nyaman. Tapi meutamah lom ngon droe. Nyan peue kheun pipa-pipa nyan ka beda. Pintoe hana meusaboh nyang na gunci lé. Lheueh nyan keramik na nyang ka beukah. Lheueh nyan kran hana lé béreh. Até neurhah breueh ateueh nyan ro breueh. Itamong u dalam, breueh nyan keumong, jeuet kubu idéh dalam. Dudoe dho. Dalam kama manoe na plôk sampo neutiek keunan. Neutiek kon dalam lubang nyan, neutiek ateueh haleue, lheueh nyan neumanoe, icok lé ié imé lam lubang nyan dho. Até dho ka meutamon ié inan. Kama nyan neupeureulée beu-o neugeulhée ié, cok lah kayée boh keututue. Atau cok aneuk batée rayeuk tamong u dalam, gidong ateueh aneuk batée ngon bék bulut aki. Nyan neuci pike siat, neuci reunung siat, kiban droe. Ya, pakon han maséng-maséng geutanyoe apabila takalon nyoe akan sesuatu yang berakibat hana gét, tapi na haré. Lôn bak dewan guru lôn sampaikan, keulah maté lôn tamong lam kama manoe nyan. Ya, na nyang lôn luek dalam lubang nyan, ya, lôn cok, peue kheun plôk sampo nyan. Ya, keureutah beukaih sampo lôn luek. Meunyoe hana taluek dho, meunyoe dho nyan han jeuet tapeue kheun, han jeuet tapeutumboh ilée, karena pipa jih di dalam nyan hana peue kheun, hana lurus. Ma meunyoe ka dho inan iulak ié u ateueh kan ka beu-o tapakai. Lôn luek. Baroe nyang bak kulah jih. Lôn pike putra ruhueng lam lubang nyan, ban lôn luek kran beusoe dalam lubang nyan. Alah pi kran nyan meucabeueng han jeuet itamong aju, seandai jih leupah bacut treuk itamong, dho aju tacok han jeuet lé. Dan seubahagian nyan ka dho. Maka keupada droeneuh para santriwan dan santriwati, malam nyoe lôn peuwajéb bak droeneuh beuna rasa memiliki terhadap segala fasilitas nyang na inoe di dalam dayah. Dan juga kepada seluruh, ya, dewan guru dan para kabak dan anggota-anggotanya wajéb beuna rasa memiliki terhadap fasilitas nyang na inoe di dalam dayah. Keupeue? Tujuan jih supaya terwujud sebuah kenyamanan di dalam segala suasana yang menghasilkan lancarnya roda pendidikan sebagaimana yang diharapkan. Maka apabila na kebijakan-kebijakan dari kabak, droeneuh santriwan dan santriwati wajéb patéh, karena itu adalah untuk kemaslahatan. Yang kedua, para kabak dan jajarannya, Anda adalah sebagai pemimpin. Berpikirlah untuk mendapatkan kemaslahatan dan untuk menolak segala kemudaratan. Berpikirlah untuk meraih segala kebaikan dan menolak segala sesuatu yang tidak diinginkan. Karena droeneuh pemimpin. Dan pemimpin harus memberikan sebuah kemudahan terhadap rakyat. Artinya, kalau ada yang mudah, jangan dibikin sukar. Kalau ada yang gampang, jangan dibikin payah. Berusaha semaksimal mungkin, tujuan tercapai, tetapi dengan cara yang paling mudah. Dalam salah satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma man waliya min amri ummati syai'an fasyaqqa alaihim fasyquq alaihi, wa man waliya min amri ummati syai'an farafaqa bihim farfuq bihim." Hadis riwayat Tirmizi. Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, barang siapa yang mengurus sesuatu daripada urusan umatku, fasyaqqa alaihim, maka dia membuat sukar terhadap umatku, fasyquq alaihi, maka sukarkan olehmu, ya Allah, di atasnya. Dan barang siapa yang mengurus sesuatu perkara daripada umatku, farafaqa bihim, maka lembut ia, kasih sayang ia dengan umatku, farfuq bihi, maka lembut olehmu, ya Allah, dengannya." Nyan doa Rasulullah dalam hadis riwayat Tirmizi. Rasulullah neumeudoa kepada ureuëng yang mengurus umatnya. Karena nyoe masyarakat geutanyoe tu, masyarakat dayah, masyarakat gampông, masyarakat Aceh, masyarakat nyang na di ateueh bumoe nyoe adalah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neumeudoa lé Nabi, "Ya Allah, ya Tuhanku, ureuëng pemimpin yang lembut dengan umat lôn, neupeulembut, ya, keulakuan droen, ya Allah, dengan pemimpin nyan. Berlakulah lembut dengan pemimpin tersebut. Para pemimpin yang membuat sukar terhadap umatku, ya Allah, maka sukarkan olehmu di atasnya." Nyan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe neupeusukar oleh Allah, maka akan sukar di dalam segala hal. Meunyoe neupeumudah lé Allah, nah, maka akan mudah segala hal. Pemimpin harus menghasilkan target, yaitu kebaikan dan menyelamatkan daripada kejahatan dengan jalan semudah mungkin, dengan jalan selembut mungkin. Oh, nah, sebaliknya, itu namanya ketegasan. Kadang-kadang bukan kekasaran. Peue treuk cit ketegasan. Itu juga butuh. Rasulullah tegas. Rasulullah pemimpin. Rasulullah neupimpin prang, barisan pertama neudong. Neukeumando pasukan para sahabat, neuatur strategis prang. Rasulullah pat neudong? Barisan pertama. Kon di kem, kon di likot. Dalam prang Uhud, dalam prang Hunain, Rasulullah di depan. Neumat peudeueng, neumeucang dengan musoh. Na neugésé, na neumusom-musom Rasulullah? Hana. Itu pemimpin. Memberikan contoh kepada bawahannya. Dan Rasulullah itu tegas. Dalam satu musyawarah, Rasulullah bermusyawarah dengan para sahabat dalam rangka peperangan Uhud. Rasulullah menginginkan perang kota. Artinya, Rasulullah beserta para sahabat umat Islam tetap di Madinah, tidak keluar ke Bukit Uhud, menunggu musuh datang masuk kota Madinah. Itu yang diinginkan oleh Rasulullah. Akan tetapi, para sahabat banyak yang menginginkan kita jemput musuh, kita hadang musuh jangan menunggu di Madinah, tetapi kita keluar ke Bukit Uhud. Idéh phon tahadang musoh. Bék tapreh inoe, tapi tahadang. Karena ramé para sahabat yang menginginkan meunan, akhirnya Rasulullah memutuskan bahwa kita akan menghadang musuh. Yang lebih baik adalah Rasulullah peugah, taprang dalam kota, tapreh musoh dalam kota. Dalam saboh riwayat, dudoe para sahabat nyan hana mangat peurasaan. Nyoe geutanyoe sangka salah. Geutanyoe ka tapaksakan Rasulullah untuk tajak hadang musoh, sedangkan Rasulullah neuinginkan perang kota. Ada riwayat yang mengatakan para sahabat itu mengirimkan seorang utusan untuk bertemu dengan Rasulullah. Neukheun lé utusan, "Ya Rasulullah, nampak jih sang kamoe memaksakan keuheundak. Nyang beutôi, nyang teupat lagée droen peugah, ya Rasulullah, kon lagée kamoe peugah. Kamoe siap untuk merubah keuputusan." Nyan kheun para sahabat. Peue treuk neujaweueb lé Nabi? Dalam hadis riwayat Tirmizi, neujaweueb lé Nabi, "Tidak pantas bagi seorang nabi melepaskan baju perangnya yang telah dia pakai sampai Allah menetapkan keputusan kalah dan menang perang, kalah atau menang di antara dia dan musuhnya." Dijaweueb lé Nabi, hana pantas bagi seorang rasul yang sudah bersiap, yang sudah memakai baju perang, bersiap-siap untuk perang, tapi buka baju lagi, tidak jadi berperang. Nyan hana pantas sampai Allah menentukan keputusannya, menang atau kalah. Dia yang menang atau dia yang kalah. Hana neubalek keuputusan. Padahai yang diinginkan oleh Rasulullah adalah perang dalam kota, tetapi hasil musyawarah para sahabat banyak menginginkan perang di Uhud, maka Rasulullah tetap pada pendirian, tetap pada keputusan. Itu adalah sebuah ketegasan. Nyan tauladan di seluruh bidang. Di bidang kepemimpinan, pribadi, keluarga, dagang, dan segala macam, tauladan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketegasan itu bukan marah. Ketegasan itu bukan kebencian. Tetapi ketegasan itu adalah untuk sebuah kemaslahatan. Maka para seksi, para ketua kabak, dan anggota-anggotanya, bermusyawarahlah, bekerja samalah, dan bermusyawarahlah, karena dengan musyawarah itu akan menghasilkan sebuah keputusan, sebuah kesimpulan yang baik. Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada Rasulnya untuk bermusyawarah dengan para sahabat. Padahal Rasul itu adalah manusia yang paling sempurna. Wahyu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadanya, tapi Allah mengatakan, "Syawirhum fil amr." Musyawarahlah kamu, wahai Muhammad, dengan mereka itu para sahabat pada urusan. Allah Ta'ala neupeurintahkan bak Rasul untuk musyawarah. Padahal Rasul itu adalah orang yang diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, yang menjadi pemimpin, bék na rasa muparan, bék na rasa keterpaksaan, tetapi jalani secara tulus dan ikhlas. Nyan adalah pembelajaran pertama untuk woe keudeh u gampông. Kiban cara taudeb ideh gampông, nyoe inoe lam dayah neumeurunoe udeb. Lam dayah na santri ratusan, Di dalam gampông juga ratusan. Meunyoe inoe lam dayah até neuuroh ureuëng nyang ratusan, insya Allah watée trok u gampông neutuoh meu'en. Walau geutanyoe hana jeuet keu geuchik trok u gampông, teutapi neutuoh meu'en di dalam ratusan masyarakat. Ureuëng nyang bak dayah nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang ka ribuan, dalam dayah ribuan ureuëng nyang geuuroh, até geuwoe u gampông nyang na masyarakat ratusan. Apabila masyarakat nyang ribuan bisa sukses, dipastikan sukses mengurus masyarakat yang jumlahnya hanya ratusan. Meurunoe iéleumé tuha inoe dalam dayah dengan cara bergaul di dalam dayah, kemudian peue kheun belajar memimpin di dalam dayah, maka droen akan meuseunuha watée neuwoe keudeh u gampông. Tanyoe teungku, meunyoe hana meuseunuha teuh tawoe u gampông, biasa han ikab ngon masyarakat. Pakon han ikab ngon masyarakat? Karena tanyoe teungku hana iéleumé bermasyarakat. Peue teuma iéleumé bermasyarakat? Nyan kheueh iéleumé tuha geukheun. Na meutuléh lam kitab iéleumé tuha? Hana. Iéleumé tuha nyan ata meureumpok ngon taduek-duek ngon ureuëng nyang u ateueh geutanyoe. Ngon taduek ngon nyang tareumpok deungon keubijakan nyang tareumpok bak ureuëng nyang laén, oh, meunoe lagoe cara geuhnyan cok keuputosan, meunoe lagoe cara geuhnyan meungayomi. Nyan geukheun deungon iéleumé tuha. Ureuëng nyang kana iéleumé tuha, até geuwoe gampông geukheun lé ureuëng meuseunuha teungku nyan. Nyan peunteng untuk pribadi. Untuk pribadi droen, supaya menghasilkan atra nyan, untuk lembaga supaya menghasilkan kemaslahatan. Semua bidang itu adalah milik kita. Mandum geutanyoe harus na tanggapan. Bidang pendidikan harus na tanggapan terhadap kebersihan. Bidang kebersihan harus na tanggapan terhadap pendidikan. Bidang pendidikan beuna tanggapan terhadap ibadah. Bidang ibadah beuna tanggapan terhadap pendidikan. Harus saling menanggapi. Saling menanggapi, saling mengkritisi untuk kemaslahatan, dan saling memberi solusi. Bék eksklusif. Ilôn bidang pendidikan, nyan jamaah ibadat hana urusan lôn. Nyan bék meunan. Ya, nyan nah, hana beutôi. Ya. Até trok u gampông juga meunyoe eksklusif tanyoe, hana beutôi. Ya, hampai. Han jamek, ya, di dalam kehidupan. Maka semua bidang bertanggung jawab, semua kabak, semua anggota bidang bertanggung jawab terhadap semua bidang. Nyan keu geutanyoe santriwan dan santriwati dan juga kepada para dewan guru. Kemudian, ya, bacut, lôn sampaikan bahwa iuran bulanan santri Diaul Haq Al-Aziziyah dari 30 ribée kali nyoe tapeuék bacut 50 ribée. Sibuleuen 50 ribée. Bak gob teungku hana lé 50 ribée. Ya. 80, 100, 120, 150. Peue teuma tapakée nyan péng iuran nyan? Pertama, nyang paleng meumuncak keu rekening listrik. Rekening listrik thon 1443 Hijriah, thon nyang ka u likot, 50 juta sekian habéh keu tabayeue listrik. Itamong nyan biasa teukarab ujian tamong. Na itamong 60 juta sekian. Nyan hanya untuk bayeue rekening listrik. Gohlom untuk genset. Genset bak dayah geutanyoe deungoe, lampu inoe dayah geutanyoe Diaul Haq nyoe lagée lampu bak hotel. Sang meunyoe hana salah lôn sekitar 5 detik maté lampu nyoe. Blab ipét lampu, 5 detik, geudong udeb. Hana payah jak engkol. Na rumoh sakét nyang kadang-kadang payah jak peuudeb ilée, tapi di Dayah Diaul Haq, nyan non-stop standby genset nyan, kapan saja maté lampu. Poh 7 keunan sidroe lam gampông maté lampu, mulai poh 7 barô hu poh 2, nyan inoe dari poh 7 sampai poh 2 nyan udeb genset nyan. Meunyo hana udeb, macet ie tui seumayang, macet ie manoe, meuteut bu. Neukheun lé droeneuh udeb, bèk kon bèk neupeuudeb meusén uroe-uroe Teungku, nyang ka peunteng that neupeuudeb malam, meuteut bu. Bu tagun ngon koh seumoh meuteut. Lheueh nyan ie sanjo hana ék, ngon peue manoe, ngon peue tui seumayang. Lheueh nyan kadang-kadang, peue kheun, keusukaran-keusukaran nyang laén pun teujadi. Na nyang kadang-kadang ureueng nyoe harus geupeugöt data ngon komputer, peureulèe listrik, meunyo hana listrik, terhambat data. Ya. Nyoe neumeudoa, neumeudoa bak droeneuh, ilôn nyan tika biasa ku meudoa, kadang ngon doa droeneuh teurimong lé Allah Taala teuh. Ya. Nyoe inoe bak dayah geutanyoe teungoh tauroh aneuk miet jak beuet inoe, adak hana jak sikula, na ijazah ukeue. Teungoh tauroh muadalah hai. Ya. Nyang beu jak sikula nyoe ka jeuet piôh. Ya, insya Allah meunyo atra nyoe diteurimong treuk watèe itreun SK atra nyan. Ya, nyan berarti kan meureumpok treuk ijazah SMP, ya, setingkat SMP, setingkat SMA. Hana payah jak sikula. Enteuk meurunoe bahasa Indonesia sagai nyang padub krek. Ya, matematik nyang padub boh kali. Kan? Ya, iteubiet ijazah. Ya, meunyoe ka itreun SK muadalah. Atau teungku-teungku laén, dayah-dayah laén, na nyang ka itreun SK. Ya. Teumasok meunyoe inoe, igai inoe Jeunieb di Babussalam, nyan di Palimbang, na nyang ka iteubiet SK nyan. Jadi hana payah meuseu aneuk droeneuh tamat sikula SD, neunak jok keunoe bak peureulèe ijazah SMP, nak jok keunoe dayah. Bajèe, seragam, pré, sipatu hana payah bloe, buku hana peureulèe. Ya, kan? Ijazah na tu. Ya, nyan lôn mohon, ya, kepada para santriwan, para santriwati dan juga kepada hadirin hadirat, ya, neumeudoa. Ya, beubagaih iteubiet atra nyan. Ya, ka hana hasé lam thon nyoe, beuhasé thon ukeue. Ya. Iteubiet tu SMP, iteubiet ijazah, SMA iteubiet. Kon paket C. Ya, C ijazah cit. Ya. Ya, ikheun muadalah. Dari idéh nyan, pengakuan nyan dari Jawakarta. Ya. Kon skop Aceh nyan, nasional. Ya, nyang tukang peuteubiet berarti negara. Nyan, peue kheun neumeudoa. Jadi, kepada para santriwan, santriwati, kepada wali santri, ya, lôn bi thèe bak droeneuh bahwa péng yuran bulanan 50 ribèe rupiah. Ya. Lheueh nyan neuusahakan droeneuh para santri, bèk neutamon-tamon neubayeue atra nyan watèe ujian. Meukarat droeneuh, meukarat ureueng chik. Ya. Tiep buleuen neubayeue. Bèk meutamon. Ya, sibuleuen sigoe neubayeue, sibuleuen neubayeue, sibuleuen neubayeue. Bèk tamon-tamon. Ya, até tamon treuk ka le meukarat droeneuh dan meukarat ureueng chik. Nyan kepada para santriwan dan santriwati. Kemudian, aneuk miet TPA. Uroe nyan lôn yue lakèe péng 5 ribèe sapo bak mak. Bak ayah kan 2 ribèe teungoh sapo. Ya. Hana, hana geuyue, aléh ipeuhabéh lé aneuk miet. Tialok lôn sai meubloe lé aneuk miet. Ya. Han tapatéh han geubi péng 5 ribèe lé ureueng chik. Man aneuk miet geutanyoe ka maju dum. Ilakèe péng keu yuran, ya, meukaleueng bak jalan meubloe ju. Ya. Teuma jih ureueng geutanyoe nyan paléng na kriet. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng Jeunieb. Nah, hana kriet itée. Awak Jeunieb itée hana kriet. Pidie hana kriet. Hana kriet awak Pidie. Ureuëng kheun-kheun lagée Pidie kriet. Lagée bu hana. Nyan cit geutanyoe bak ureuëng-ureuëng nyoe tu. Mampu dak peugah mah. Kan? Nyan lôn ka abéh lôn wét, ha, kan? Ka abéh tawét Pidie nyan, Aceh Utara, rata sagoe tawét. Hana kriet ureuëng Pidie. Khususnya Buleuen-Buleuen. Hai nyan nyang muphom geutanyoe kan? Ha, nyang laén pane tak teupeue. Ha. Ka. Jadi untuk kali nyoe, mak, teukirém amplop watée trok buleuen. Ya, nyan ileumèe ata teureumpok bak ureuëng laén. Ni kamoe ka abéh pikeran kiban cara nyoe. Ha, teurapat beuklam, poh 4 lheueh rapat beuklam. Kiban cara nyoe yuran, nyoe yuran nyan teumasok kan, pura teumasok minum. Pokok jih na lah penggunaan jih. Hai 5.000 teuh buleuen. Nyan teubagi 30, 5.000 nyan padub tiep uroe. Kan? Ya. Jadi untuk kali nyoe, até ka akhé buleuen, teukirém amplop. Ya. Na teudeungoe nyak TPA? Pat teuh, na teungeut teuh. Ha, teukirém amplop. Ya, mohon sumbangan, ha, kadang bahasa jih teuh. Ya, bulanan. Ya. Seikhlasnya atau sea'la kadar. Ha, bék ala kadar. Sea'la kadar, setinggi-tinggi kadar. Ya. Neuboh nyan teujok amplop lé aneuk eunteuk, ya. Meunyoe na péng lam kéh, nyak bék kajok-jok teungoh geuwoe blang. Ya, ka kalon mak nyang ka lheueh geuboh liep. Ya, kan? Ayah nyang ka beureh keuneuk jak keudè jok-jok amplop. Nyan na péng lam kéh geuh. Nyan mak na péng lam tah. Ya, ayah amplop geujok lé gurèe. Oh, seudeukah bulanan. Na péng kali nyoe aneuk, 50 nyang na. Boh ju. Ha. Ha, lheueh neuboh, nyan. Lheueh neuboh neulém. Bék iweuek lé jih bak jalan. Ha, nyan amplop eunteuk meustempel deungon tempel dayah. Ha, neulém ju syap. Nyan, nyang meunan. Na muphom nyak? Nyang TPA muphom kan? Ya, semoga TPA geutanyoe nyoe beulancar aju-aju dan kurikulum nyoe terus berjalan. Ya, lôn tanyong beuklam na berjalan kurikulum terhadap TPA, geujaweueb lé ketua berjalan 70%. Ya, mudah-mudahan ukeue nyan berjalan 100%. Mulai aneuk miet nyang muphom kheun meurunoe baca Quran, nyang ka jeuet baca Quran, meurunoe kitab Jawoe, meurunoe persiapan untuk kitab Arab bacut-bacut keudroe inan. Ya, teungoh meutia jih nyan ineuk jak u dayah nyan bahan-bahan dasar nyan ka na. Ya. Mudah-mudahan, ya, TPA Dhiaul Haq Al-Aziziyah, ya, ke depan, ya, semakin cemerlang. Ya. Nyoe mantong, ya, sepatah kata nyang na bak lôn tuan. Ya, semoga bermanfaat kepada lôn tuan pribadi sebagai pimpinan puncak LPI Dhiaul Haq Al-Aziziyah dan juga bermanfaat kepada seluruh dewan guru sebagai pimpinan harian LPI Dhiaul Haq Al-Aziziyah dan juga kepada seluruh para santriwan santriwati dan hadirin dan hadirat sekalian. Hanya dengan hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa Taala, kita bisa sampai kepada kebaikan dan taat, dan tidak akan sampai seseorang itu kepada kebaikan dan taat tanpa hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa Taala. Semoga Allah selalu menganugerahkan kita hidayah dan taufik. Amin ya rabbal alamin. Tepat jam 23 lebih 4 menit, tanggal 6 Agustus 2022 Masehi, bertepatan dengan tanggal 9 Muharram 1444 Hijriah. Perlombaan demi perlombaan Gema Muharram yang diadakan oleh Dayah Diyaul Haq Al-Aziziyah pada saat ini resmi saya tutup. Semoga para dewan guru yang sudah bekerja keras untuk mewujudkan acara, mensukseskan acara, diberikan imbalan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Begitu juga kepada para santri yang sudah berusaha semaksimal mungkin. Tujuan kita bukan juara, tujuan kita bukan cenderamata yang diberikan oleh panitia, tapi tujuan kita adalah untuk bisa tampil di hadapan orang banyak. Baik itu di dalam fahmil kutub atau di dalam tahfiz, begitu juga di dalam lomba-lomba pidato. Lôn tuan lôn simak, di antara para peserta-peserta lomba pidato memang hebat. Ya. Hebat. Ya. Termasuk keudali hebat Muhammad Zakir Ar-Rafiqi. Ya, siat lôn tuan, bunoe teupot ikôt. Kali nyoe abi hayeue-hayeue mandum wai ikôt lomba. Ya, bunoe ipeugah lé. Ya, di Rafiqi. Ya, berarti trok bak jih nyan itu oh. Ya, jadi nyan calon-calon mubaligh ke depan. Ya, usahakan bikin materi. Materi nyan peugét, ya, nyang kana gaya nyan, ya, peugét materi. Na nyang kadang-kadang lôn simak nyan ranking 1. Mai lôn kon juri sidroe keudeh. Ya, nyoe ranking 2. Ya. Kadang-kadang bak juri tu nyoe ranking 1, jih ranking 2. Nyan menurut nilai masing-masing. Ya? Ya, yang jelas mandum hai. Ya, na nyang materi ata geumita keudroe, ya, na nyang materi nyan geucok inoe bacut, geucok ideh bacut, gét cit. Na nyang model laén nyan lom, gét cit. Ya, nyan tingkatkan. Ya, mudah-mudahan puasa ukeue nyoe nama Diyaul Haq nyan di sekitar droeneuh beuturi lé ureuëng supaya item jak aneuk miet keunoe. Ya, amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.